Karena guys, cuaca hujan, tapi tetap kita lanjutkan progres pembangunan di kandang GMJ Pak. Kita targetkan minggu ini selesai, sehingga progres tahun baru ini kandang ini sudah berisi untuk indukan, jadi kandang ungguan, sehingga produksi kita bisa stabil. Ukuran kandang kita pada pembangunan ini kita memakai ukuran lebar 4 meter, panjangnya 40 meter. Jadi bisa menampung kapasitas endok sampai indukan 200 ekoran indukan.